Tơlơi mơak klă. Lơm anŭn ƀing Bơčơlah rai bưng hăng tơnă Yêsu Khua. Dưi mơ̆ pơ lŏn bơnai, gơñu kiăng kơ glông Ñu. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Hơgơt Môsê pơtă laih kơ ƀing gih? Gơñu laĭ glaĭ: Môsê brơi čih hră pơkŏn hăng pơklaih bơnai. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Yua kơ ƀing gih khăng akŏ, hơnŭn Môsê čih laih tơlơi pơtăn anŭn kơ ƀing gih. Samơ̆ mơ̆ng phŭn hrih pơjing, Khua Yang Adai pơjing laih gơñu, rơkơi hăng bơnai. Yua anŭn đah rơkơi amra lui hĭ amĭ ama ñu, dŏ klep hăng bơnai, hăng dua gơñu amra jing sa drơi jăn. Yua anŭn gơñu ƀu djơ̆ dua tah samơ̆ sa drơi jăn đôč. Hơgơt Khua Yang Adai pơƀuh hrŏm laih, mơnuih anăm pơklah ôh. Laĭ pơ sang, ƀing juăt tui tơnă Yêsu Khua boh tơhơnah kơ tơlơi anŭn. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hlơi lui bơnai ñu, đah mơ̆ dŏ bơnai pơkŏn, ñu hơgao akŏ bơnai anŭn. Lăng tơdah bơnai lui rơkơi ñu đah dŏ rơkơi pơkŏn, ñu hơgao akŏ mơ̆n. Dua biă rah sa. Lu mơnuih ăt kơ tơlơi phiăn lăng ăt jing mơ̆n kơnuih phara. Kơnơ̆ng ha sa hăng ƀu dưi pơkă ôh. Amăng tơlơi hơdip dŏ rơkơi bơnai, tui đaŏ sa bĭt hrŏm jing kar hăng bruă pơngŏ tơnap tap. Hloh dơ̆ng ăt hmâo mơ̆n mơnuih mă kơđi kơ khul jơnum mơyang boh tơhơnah kơ tơlơi phiăn anai, yua kơ gơñu laĭ gơ̆ pơgang hĭ anŏ rơngai tui tơngia pô ană mơnuih. Phiăn dŏ rơkơi bơnai, biă dah mơ̆ng hơpă hăng yua hơgơt bruă pơdŏ rơkơi bơnai jing sa bruă hơgŏm? Amăng Tơlơi Mơak Klă, Yêsu Khua laĭ tui anai: Yua anŭn đah rơkơi amra lui hĭ amĭ ama ñu, dŏ klep hăng bơnai, hăng dua gơñu amra jing sa drơi jăn. Jing kiăng kơ pơsĭt glaĭ bruă hơgŏm amăng tơlơi hơdip pơdŏ rơkơi bơnai mơ̆ng Khua Yang Adai hrih pơjing mơ̆ng blung a. Laih dơ̆ng kiăng kơ pơblang, kiăng kơ pơđĭ thim anŏ yom mơ̆ng hră hiăp Adai. Anai tơlang mơ̆ng tơlang kâo, čơđeh asar mơ̆ng čơđeh asar kâo. Sĭt Yêsu Khua ƀu pơjing rai ôh sa tơlơi phiăn phrâo boh tơhơnah kơ bruă pơdŏ rơkơi bơnai. Sĭt yơh, bruă hơgŏm amăng bruă pơdŏ rơkơi bơnai hmâo kơli mơ̆ng tơlơi anai yơh, mơ̆ng dua čô mơnuih phara ngă. Phara gah tơlơi aoaih kiăng, thŭn tơkeng, bruă ngă, tơlơi đaŏ, kơli lăn, tơlơi pơhiăp, kơnung djuai samơ̆ khĭn dơlŏm lui hĭ abih tĭng dŭm anŏ gah ñu pô mơ̆ng hlâo adih. Tuh mŭ, plơi pla ala ƀon, adơi amai adơi ayŏng ha blač ha pran, hloh dơ̆ng amĭ ama, đah mơ̆ jing rơkơi bơnai hăng pô pơkŏn. mă mơ̆ng dua čô mơnuih phara. Ataih jing yơh anŏ ƀu thâo pơkă, ƀu hơhmâo ataih jĕ, ƀu hơhmâo grê anoi, ƀu hơhmâo klông bler đah mơ̆ leng anet prŏng. Abih dua gơñu jing ha sa, sa sang anŏ, sa pran khăp, sa tơlơi hơdip, sa tơlơi pơmĭn nao, sa pran đaŏ gưt. Tui anŭn plơi ñu djơ̆ ôh tơlơi hơgŏm hơnŭn gơ̆ jing hơgơt dơ̆ng. Tơlơi hơdip rơkơi bơnai hơgŏm tơl pô rơkơi ƀôdah pô bơnai ƀu thâo yua hrup hơgơt ôh, tơlơi pơhiăp hơgơt ôh đah mơ̆ dưi laih abih tôm teh tơlơi anŭn. Hơnŭn rơkơi lăng kơ bơnai ñu, bơnai lăng kơ rơkơi ñu, jing tơlang mơ̆ng tơlang kâo, čơđeh asar mơ̆ng čơđeh asar kâo. Yua hơnŭn ƀu hơhmâo hlơi ôh glăk hăng amra hơdip. Tơlơi hơdip dŏ rơkơi bơnai hơnŭn, khŏm pioh bĕ mông mơnit pơmĭn kơ Hiăp Adai. Hrơi anai đah mơ̆ ngă kơ tơlơi hơdip pơdŏ rơkơi bơnai gơñu pô ƀrư̆ hrơi hơhmâo anŏ yŏng hloh, hơhmâo anŏ hơgŏm hloh, hăng anăm dưi hơtai kraih pran areh arat ôh tơlơi phiăn. Dŏ rơkơi bơnai gah khul jơnum mơyang tơnap tap đơi. Sĭt yơh anai jing sa tơlơi phiăn mơ̆ng Khua Yang Adai brơi kơ khul jơnum mơyang wai pơgang hăng ngă tui. Tơlơi phiăn anai amra jing tơnap kơ ƀing hlơi pran jua kĕ pit, kơdŏng kơ pran khăp, kơdŏng kơ pran djơ̆ areh, kơdŏng kơ pran đaŏ hơin, kơdŏng kơ tơlơi ƀuăn, kơdŏng kơ tơlơi auaih hơĭ hăng dơlŏm lui hĭ bưng hiam đôč yơh. Ơ Khua Yang Adai, rơkâo Ih gum djru kơ rĭm čô ƀing gơmơi, phŭn ñu biă kơ ƀing pô hơdip tui tơlơi hơdip pơdŏ rơkơi bơnai, đah mơ̆ añăm kơdŏng glaĭ ôh kơ tơlơi auaih hơĭ, añăm kơdŏng glaĭ ôh kơ tơlơi ƀuăn, anăm kơdŏng glaĭ ôh kơ tơlơi đaŏ hơin, anăm rơngia hĭ ôh bưng hiam, anăm rơngia hĭ ôh tơlơi djơ̆ rơgeh, samơ̆ khŏm hơnơ̆ng kơjăp hăng dŏ dơnŏng đah mơ̆ ngă kơ tơlơi hơdip gơñu pô ƀrư̆ hrơi jai hmâo anŏ yŏng phan hloh dơ̆ng. Amen.